Ҟарачы-Черқьесктәи Ареспубликаҿы Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашкол аргылара нап алакын 2015 шықәса рзы. Ҭыԥсгьы иазалхын ирацәаҩны абазақәа ахьеиланхо Карапаго аулаҿы. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иҳәеит Ҟарачы-Черқьесктәи Ареспубликаҿы Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашкол аартра машәыршақә ишыҟамлаз. Ҟарачы-Черқьесктәи Ареспублика Ахада Рашид Темрезов Аԥсны дааны даныҟаз иҳәеит Аԥсны раԥхьатәи Ахада ихьӡала ареспубликаҿы ргыларак ыҟазарц шырҭаху, уи алагьы иӡбан ашкол аргылара. Владислав Арӡынба аԥсуа жәлар мацара ракәымкәа, Нхыҵ Кавказ ажәларқәа зегьы рзы дыԥхьагылан, уи ихьӡ дара рзы акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит Габниа абрифинг аҿы. Цәыббра 1 азы Ҟарачы-Черқьесктәи Ареспубликаҿы иаартыз ашкол еиднакылоит 100-к инареиҳаны аҵаҩцәа. Габниа иҳәеит ашкол ахыбраҿы ахәыҷбаҳчагьы шаарту, ахәыҷқәа рзы ишыманшәалоу. Уи аԥышәа ҳаргьы ирымаадар ауеит, иҳәеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Аԥснытәи аделегациа Ҟарачы-Черқьесктәи Ареспубликаҿы рыҟазаара иалагӡаны еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Уаҟа излацәажәоз азҵаарақәа ируакын Нхыҵ Кавкази Аԥсни еимаздо амҩа аргылара. Витали Габниа иҳәеит уи азы имаҷымкәа ахарџь шаҭаху, уи адагьы шықәсык ахь ԥшьымз шакәу уи амҩа аус анауа, анаҩс асы амҩа шанаркуа. Макьаназы ари амҩа азҵаара аартны иаанхоит, иҳәеит иара. Абрифинг аҿы аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ дырзааҭгылеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.